Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Prorocy pełni natchnienia zwiastują Bożą nowinę. Już wkrótce Chrystus nadejdzie, zbawienie niosąc ludzkości. Dlatego światło poranka przenika serca weselem, a przyszłej chwały zapowiedź już dźwięczy w hymnie radosnym. Gdy pierwszy raz Jezus przyszedł, to nie dla sądu nad światem, lecz aby rany uleczyć i uratować ginących. A drugie przyjście ostrzega, że Pan do bramy kołacze, nagrodzi wtedy wybranych wiecznością swego królestwa. Szukamy Ciebie, o Chryste, by ujrzeć Twoje oblicze, a mając udział w Twym szczęściu, wysławiać Trójcę na wieki. Amen. Bóg przyjdzie z Libanu, a Jego chwała zabłyśnie jak światło. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie, zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg przyjdzie z Libanu, a Jego chwała zabłyśnie jak światło. Niebiosa, spuśćcie sprawiedliwego jak rosę. Niech jak deszcz spłynie z obłoków. Niech się otworzy ziemia i zrodzi Zbawiciela. Boże moich przodków i Panie miłosierdzia, który swoim słowem uczyniłeś wszystko i w swojej mądrości stworzyłeś człowieka, by panował nad stworzeniami, co przez Ciebie się stały, by w świętości i sprawiedliwości władał światem, a sądy sprawował w prawości serca. Daj nam mądrość, która razem z Tobą zasiada na tronie. I nie usuwaj mnie spośród Twoich dzieci, bo jestem Twym sługą, synem Twojej służebnicy, człowiekiem słabym i żyjącym krótko, zbyt lichym, by pojąć sprawiedliwość i prawa. Choćby nawet wśród ludzi był ktoś doskonały, jeśli mu braknie mądrości danej przez Ciebie, za nic będzie poczytany. Z Tobą jest mądrość, która zna Twe dzieła i była z Tobą, kiedy świat stwarzałeś. Wie, co jest miłe dla Twoich oczu i co słuszne według Twych przykazań. Wyślij ją ze świętych niebios i poślij z tronu Twej chwały, aby przy mnie będąc ze mną pracowała i żebym mógł poznać, co jest miłe Tobie. Ona wie bowiem i rozumie wszystko. Moim czynom będzie mądrze przewodziła i ustrzeże mnie dzięki swej chwale. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niebiosa, spuśćcie sprawiedliwego jak rosę. Niech jak deszcz spłynie z obłoków. Niech się otworzy ziemia i zrodzi Zbawiciela. Przygotuj się, Izraelu, na spotkanie z Panem, bo On już nadchodzi.
Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przygotuj się, Izraelu, na spotkanie z Panem, bo On już nadchodzi. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Śmietanę i miód spożywać on będzie, aż się nauczy odrzucać zło, a wybierać dobro. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nie lękajcie się, piątego dnia nasz Pan do Was przyjdzie. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie lękajcie się, piątego dnia nasz Pan do Was przyjdzie. Błagajmy naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który nas nawiedza w swoim miłosierdziu, i z radością wołajmy: przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty wyszedłeś od Ojca i przyjąłeś nasze ludzkie ciało. Zbaw ludzi skażonych winą naszych praojców. Przybądź, Panie Jezu. Panie, gdy przyjdziesz, objawisz w wybranych swą chwałę. Przyjdź teraz i okaż grzesznym swą łaskawość. Przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, chlubimy się Twoją chwałą. Nawiedź nas swoim zbawieniem. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty nas wprowadziłeś przez wiarę do swojego światła. Niechaj nasze czyny będą miłe Tobie. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże,
z radością oczekujemy przyjścia Twojego Syna w ludzkim ciele. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i daj nam osiągnąć życie wieczne, gdy nasz Zbawiciel przyjdzie w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.